Hallelujah. Hallelujah. Uthula mabesethendeni. Amen. Ngiyanivusela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Siyakhulekela kakhulu mkhulu Khoza. Siyakhulekela mholi wethu. Kuba kule platform. Enhlizweni yethu uNkulunkulu wasipromotha sesibonakala kwangathi singontanga bakho. Kanti ukudzala uNkulunkulu. Amen. Agijima nawe. Siyabonga mkhulu ukuthi ubambelele usimele size sifike nathi. Yes. Amen. Amen. Shayelani bazalwane uNkulunkulu ngomuntu omdala. Phakathi kwethu kuneyingqeko senkosi neyingqekukazi senkosi. Ngiyanivusela kakhulu ngokuthi thoba egameni lenkosi yethu Jesu. Bashayelani nabo izandla egameni likaJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu esinjengoba kushiwo umphakathi waseDeviton bathi kusethwathwa. Amen. Sivele na sport ngesiswati sibuye embombela mayibonga inkosi bemqela bonke basembombela basukume bemengetinyawo ne babone bazalwane egameni likaJesu. Glory to the name of Jesus. Siyabonga kakhulu. Hallelujah. Kunesidudla sami bazalwane ngiyasivusela naso special egameni likaJesu. Uyahlupha lo mfazi lo bazalwane. Sengibathe ngireporta kuNkulunkulu kuyafana. Amen. Inkinga yakho uthandaza kakhulu. Hawu. Bese kuvuka silanje kungenxa yemthandazo yakhe. Akaphumule man. Amen. Ebathe imaphela. Ngoba kuyesabeka kuwele ezandleni sikaSimakade. Ayikho lula lento kuma la utoma kubantu. If unga understand umuntu ivalue yakhe emhlabeni bazalwane ngelinganiswe. Baluleke kakhulu umuntu mayibongwe inkosi. Ngibona nje na intombi yami inkosi yami fikile ekhaya kubo. Ngiyamthanda lo mntonyana bazalwane. Cela ukumbona itolo. Naloku akangiva yena ukuthi ngithini. That's the problem. I love this girl. Lokuba ndiya kumbona khona ekhaya khona ngumedita bazokhanyisa bokwela ngabo my God. Asesiphenyeni bazalwane. Sizithobe siphenyeni emaBhayibhelini ethu. Izwi ngokomvangelo uLuka. Verse number 1 sibuke iverse elilodwa lika 25. Luke number 1 verse number 25. Praise the name of Jesus Christ. Wase uthi
Manje ekugcineni inkosi seyingisitile. Seyilususile luhlazo lami ebamfini. Ufunda nawe. Uyazi ukuthi ngifunani, funda. Yenze njalo inkosi kimi. Ya. Emihleni eyangibheka ngayo. Ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu. Impela. Hey. Impela. Yeah. Allah. Ngiyacela bamfundisi bomisi lwenkosi ma. Sathunywa sobabili ngegama lika Jesu. Siyabonga nomzala uJesu. My God. Njalo wakho babelohleli la. Yezwakala. Lolenzele ngosiwa nguwe namhla ebusuku. Besingeke babe sishiye emakhaya. Sibebe sikunelikhaya nelisetulu. Mighty warrior. Salela lona. Sikhathi babe lesemlungisa. Kuba sokuna usiprepare ngezi. My God. Ibela tiwenqeni yakho. Jesus. Yakho phakathi kwayo. Angasebenzisa ihlakanipha kwakho Ngegama kodwa thembe wena lika Jesu Kristu. uNkulunkulu nemandla. Siyabonga baba wethu ongcwele, lungisisa inhlitiyo tethu tenhlale babe tilungele kulalela livi lakho. Sifuna ukuphiliswa ngalo, sifuna kwakhiwa ngalo, sifuna kondliwa ngalo. Litasusa babe emikhubeni yethu, lisinike enzandleni yakho, ligcobe lento Nkosi lilungele kuselusa kusakha ngegama lika Jesu Kristu. We thank you Father in the name of Jesus Christ. Amen. Praise Jesus. Siphethe izinto zikaNkulunkulu ophilayo. Language esikhulumayo ayiyona yala. Ilanguage yohambo. Sithatha izinto kuye sizilethe kubantu bakhe. Umhlaba bazalwane ulimele kakhulu. Ulinyazwa ngamavesi. Umhlaba yaqitheka lento yaze yaqithekela nasebandleni likaNkulunkulu. Ibandla likaNkulunkulu selethemba emavesi. Ibandla alisenalo izwi selinemavesi. Ukukhonza kwethu asikhonzi ngevesi, sikhonza ngokuthi uthene. Ngoba ukukhuluma kwakhe, oh my God, kwehlukile kunevesi. Ivesi bazalwane yinto yabantu abaphikisanayo, kodwa izwi sebenzwalo ukutakula umuntu limise emhlabeni osedundu. Bese uyabhala obhalayo athi akukhanya ekhanya kwenu phambi kwabantu babona uNkulunkulu wenu enimkhonzayo. Hallelujah. So ngubonile ukuthi amavesi anomlando omude ongawoqeda. Ngenxa yamavesi abantu banezitifiketi neziqoko namaphaphu. Ngenxa yevesi akakho umuntu ongamukela congratulation ngenxa yevesi asesela. But the day siyafika kuye. Ilelo langa kuyawuthiwa inceko ezinhle ezimhlulile uSathane ngezwi lebufakazi benu ngenani. Ngoba simiswe yizwi. Sasihlabela mkhulu sithi we are singing. We are praying. Africa. Unyumlamla
Umuntu Kristu Jesu. Unomoya wevuselelo la. Maningi mani bazalwane nesonzeni mani. Nenziwa ukuthi aniyazi nethomoyi. Abavangela namhla. Hallelujah, hallelujah. Kunezimkhulu elingihluphayo. Sesifundile nje encwadini ya Matthew number 1 ivesi lika 19. Matthew bazalwana kutshala umlayezo nje la kimi mina ngiletha umlayezo into yamandla ukuthi uthene uNkulunkulu ngiqela bazalwana kulifunda mina lifunde ngalendlela umoya kaNkulunkulu usho ngakhona lithi indaba yokuzalwa kukaJesu la verse number 19 uthi kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo wayefuna ukumlahla ngasese. Praise God. Indoda leli lisho njalo umlando uthi uMaria wayemiselwe. In other words, kwakuyintombi nensizwa laba engagile bamba. uMaria wakhulelwa ngeyazi indoda bamba kodwa engagile. Yiko ke nithi lihlizwi kunevesi ngoba ivesi livuna umuntu la lakufunako alihumushe ngemizwa yakhe kodwa izwi uthi Paula liyakhalipha kwendlula inkemba ekhalipha hlangothi zonke lamhluphiswi uJosefa umkakhe ekhulelwa ngamazi ayibazalwa lithi wayengumkakhe kodwa ngamazi. iBhayibheli lithi Josefa wayesaba ihlazo. Oh hallelujah. Wathi njengoba ngilesaba nami ngeke ngamthela naye ngehlazo. Oh hallelujah. Wathi wabekafuna ukumlahla ngasese kodwa ihlazo lambamba ngenxa Yesu. Kwakukhuluma ingelosi yathi awena wakhuluma izwi lathi ubusisiwe sifazane Jesus. Lamenza uJosefa nomesola kodwa lambambele eduze. Jesus. Amandla Jesus. Joseph uthini manje? Thingisaba ihlazo. Kuzothiwa ngilale noMaria singakashadi ngasese. Kini ihlazo. Amen. Amen. Ukulala ngashadanga. Kini so ngisaba ihlazo. Yes. Yes. Oh amen. Amen. Jesus. Bazalwa. Kulala ungakashadi. Lungisa mfana. Ngifuna kuya kulabantu ngintela kulabantu lapha. Otherwise singakhipha lempi yakho. Hallelujah. Mina ngangikhulela esontweni bazalwane. Umfundisi wami akangitshelanga ukuthi ulala ungashadanga ihlazo. Okay. Wayesibusisa athi bafana. Yiloyo nalo yakabe namunye. Sichola ngenkululeko. Kodwa uJesu uthe ubani
uJoseph bazalwane walizonda ihlazo ngenxa Yesu. Yiko ke thina la kaMsindisi siyashada. Sishade ebungcweleni. Asenzi party siyashada. Umnikazi womshado abekhona. Wow, sesaba ihlazo. Mengayi lapho ngisevuselelweni. Yenza njalo inkosi emhleni engibheke ngayo. Yenza njani bazalwane? Yenza njalo. Yesusa. Kodwa nje lento Nkosi singayihumusha seyithini bayivena abantu. Since uElizabeth ashada, impilo yakhe yayiphile ehlazweni anoNkulunkulu. Mawufunda nendoda yakhe iBhayibheli lithi wayelungile lo baba kusho uNkulunkulu. Lithi wayelu kodwa unkosikazi wakhe aphile yini ihlazo asikhulumeni namhlanje mama. Yini ihlazo? Ihlazo bazalwane into esuka kumuntu iyebantu. Are we together? Libambe mfowethu, libambe. Yela Elizabeth. Ihlazo aliveli kungekho abantu around you. Oh amen. Hallelujah. Ihlazo into ekuveza kubantu ukuthi wena usehlazweni. Kodwa inkosi yenze njalo. Bantu bayalisaba ihlazo kodwa inkosi ayisabi ihlazo. Funda mfowethu. Funda. Ngifuna lesizulu sokulahlekile lapha. Funda mase. Yenze njalo funda bona. Verse 25. Yes. Yenze njalo inkosi kimi. Yenze njalo inkosi bani? Yenze bani? Inkosi yenzeni bazalwane? Yenze njalo. Oh inkosi yenze njalo. Kuwe. Yenze njalo. Emihleni eyangibheka ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu. Uyeva ukususa ihlazo labani? Kuphi? Phakathi kwabantu. Yenze njalo emhleni. Amen. Hawu Elizabeth. So usuluka ungumkhokheli lomdzala. Yebo noma ngimdzala kodwa benginemzwa ngedwa. Ngoba nasiyohlangana endlini yokuthandaza bebabodwa bomaka abahulisa abantwana. Ngayibonga inkosi. Mine nizwe ukuthi kunento engizwako ngedwane. Uthi ke basebuso bukaNkulunkulu. Oh Holy Spirit basebubheka nakimi. Hallelujah. Kwathina sekana 5 months kwangathi kwamemezela ethempelini noma ngakambambi ngesandla kodwa yasenjalo inkosi emhlele ngipheke ngayo yasusa ihlazo lami phakathi kwabantu. Basasithandaza basasithathele kushubayela. Amen. Utawuphila ehlazweni kusebe kuningi. Hallelujah. Uzobhaqisa ihlazo lakho ngoba phela ihlazo libhaqi bazalwane. Ngoba kusebe ihlazo libonakala phambi kwabantu. Singakathandaza uzawuhlala ehlazweni kusebe kunini. Le kwathi ngangithole Apollo kuletulu. Jesus Christ. Ngikhuluma neSouth Africa yonke. Mhlolo. Into le nto akuleli felethu le. Mhlolo. Uya kuma president ethu aphile ehlazweni. Uya kuma councillors ethu aphile ehlazweni. Ihlazo lize lingene endlini kaNkulunkulu. Jesus. Hey, ihlazo. Umithiswa abantu abethu bamithiswe bashumayeli belivangeli. Because
Inkosi ihlazo. Oh hallelujah. Awusakhona ukuthi uyinxeku kaNkulunkulu, awukhona ukuthi ungumfundisi. Bafanele kulalana manje bangaqedzi ngeqolisa bazela. Ngoba bafundisi banalo wena. Dikantsonto bagqole mamasela. Mana kusinyala vangela ku divile. Umkhatha agqoka ivest. Iqembu kaNkulunkulu. Njalo khosa. Ekusena ngathi ngesigaqi ngoba futhi ngengadi. Kuthatha imoto kuyawushona edolobheni lapha eNasport. Nakufika kugijele lapha. Kuloko amaphoyisikile into yokugijima. Lethi intombi tilana to nwai. Nayo lapha nwai. Ibandla liyafa. Kodwa kubhisi netinto tehlazo. Jesus. Liyafa. Niyasikhisa. Akuzange sengimbone bathi ubuya kojima agqoke isiketi, akuzange. Bagqoka lokho amaphendi lokufika la. Ngoba kungena ihlazo endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu akasesatshwa. uNkulunkulu sengumngani. Bantu bashumayela kwangathi ezulwini bafika bathi yima God. This is my church. Belinikelela kahle lingene. Salugweba leli. Ngoba sizokuma. Kamahlasa siwenze bomnyameni. Azovela baba. Baba salwane. Inkosi yabuya. Izolanda okuqabayo. The force of gravity. Ngeke yabanamandla. Ukusibapha. Kusuka from this planet. Kumhlangabeza emkhathini. Jesus. Yenza njalo. Nakuwe. Hallelujah. Yenza njalo. Emhleni. Ebheka. Yenza njalo. Yeka lokho sikikise bafana. Ngokumuntu akaqaba ngalithola ejuqaba ngawena. Hayi. Phila ehlazweni mntanami. Sinabo babeli baphila ehlazweni baze balala nabantwana labafike nebatali babo emshadweni. Akhlaba la kusemhlabeni la. Ungaqabanga ukuthi ndodendeke emahlathini. Dendeke endlini kaNkulunkulu. Siphile emahlazweni saze savala kumloko sangasakhulu. Ulethi isuku lesiphila kudo akasatshwa uNkulunkulu kuhanjwa nguni ivile endlini yenkosi because siphila kuphi basalwane ehlazweni. Kodwa namuhla sifuna kumtshela Sathane nemadimoni akhe ukuthi thina sibona behlazo. IBhayibheli ngivela umnyakhuluma la athi the day abuya Jesu sine siyawujakathula njengemathola bona bonini. Iyatibude ke kuthina bakithi kanti Jesu waqala walusa yini? Ubone phe mathola jakathu. Ubona kuphi? Tona sekhaya. Yabuya. Uyabuya Jesu. Lento yobulala impilo yakhe izokubulala. Hlala nayo wena ungathi kumnandi izakubulala. Unanhlanhla. La uthola abafundi abafana bokhoza. Labantu akutshela iqiniso. Kuthi umuntu lo shibaba kaye embusweni. Akunathaba basalone. Nxa kusenkosi ngiyazi ngiqwele la. Siphila esikhatsini la kuphila icompetition. Na uthi wena sithi awuhamba sezulwini. Bakutshela ukuthi kude ezulu. Kunaloko. Bakubale betiso bakuphaza uthi khansi ungathi sowunqiphile awusayathi into la iphethe kodwa emandla kaMoya ingcwele ngoba yenza njalo inkosi yasusa ihlazo lethu phakathi kwabantu ivuswe ngamandla lethu uthi kuyiwa asiphelele la asinalutho la fashion no fashion kuyamsulwa izinye phesi Nkosi yami nokufa babone sithisi ayibonwa
uyasusa impilo yomuntu. Injani impilo yakho? Thank you, Jesus. Uyawuphila ehlazweni kusebeni. Uyakudinga uJesu. Lahla bophenthe uyakudinga uJesu. Utawuphila ehlazweni kusebeni. Hlazo lingene nasendlini kaNkulunkulu. Bathi bangahlala la mntana besebenza nje. Basabani. Awukhulumani ma. Jesus. Basabayini basabona. Umbonyelani nabe kulungile. Sithi yenzenjalo inkosi emhlele ngibuke ngabo. Holy Spirit moya kaBaba yasusa ihlazo lami phakathi kwabantu. Oh Jesu yalisusa nelami ihlazo. Ngithi ngiyatithuthuta nemantombazane kodwa yalisusa inkosi ihlazo. Angimbuki umuntu ngamehlo kumnabela because lasuswa. Hallelujah. Noma kungangena umuntu ozokhonza nemali leningi angibheki imali yakhe ngoba ihlazo lasuswa. Oh Jesu. Uma kasihamba ingqondo endlini yenkosi kuyagqokwa la. Wasama Adam bana Eva bathi bayagqoka. Bagqoka into lepunako lephelele kwande njani bese bangena ehlazweni. Umntana ngena ehlazweni kunuka amakhwapha. Uma lizulu lifika lithi liyamvakashela limthola ke khona limbeke khona. Usabani ngisabuhlaza. Wabuza umdala wathi utshelwe ngibani ukuthi uhambase. Hallelujah. Wakhomba umfazi wakhonjwa inyoka kwakhonjwa konke uNkulunkulu onemusa wathi woza Adamosa uyavunula la wamvunulisa wamgqokisa wamhlobisa temporarily because kususuku lasiya umphathi kaune emhlophe nganabala engathintwanga nayinto because ihlazo lethu lesuswa. Jesus. Attending what people say much as well. This is the revival. Sifuna kutawuthandaza bazalwane. Sifuna kutawuthandaza. Ngiyayala. Njengenceku kaNkulunkulu egameni likaJesu abandlelayo. Kuthi bantwana basekhaya. Akuvezwe amakhwapha endlini yenkosi. Kuyagqokwa. Awekho amahanga majaha. Ifashion yemihlaba iyasala uma kususa ihlazo. Ngiyathi ukuthi niyamangala ukuthi uvelaphi lo. Uvela mina nginankinga. Bese aqoqa nomfundisi mina uthi mina nginankinga. Hlala ngitshela nkosikazi. Ngithi ngalamali engiseni bantu bayekela buthongo. Ukhaza baqola emgoqweni. Ukhaza baphefumula ukuthi wathi kona njalo bakubona high blood. Uthi dokotela bakhishime. Uthi bakhishime dokotela batawuphe high blood. I-high blood babambe bakhishima. High blood babambe baphakamisa insini. I-high blood baba. Hey! Simna ngiyalala nje kuse. Vuke ngihambe. Hallelujah. Ayilanga. Athi ngiyavuka kwapheyeka la. Ngaqhuta ngabona ukuthi kuyanjwa ngoplani bakholwa abazalwane ethuka. Khona lo khulumela wathi ulivalo mathebula khulumela wathi ulivalo
lwento umuntu alahlekele khona bese sono siyangena. Yes. Ngisho ivangeli lokususwa kwehlazo. Kususwa kwehlazo. Ya, tshela umngane ngathi hlula ngobona dokotela kunzima la. Ngakhohlwa ukuthi na dokotela inyanga. Yaqala kuva ngami. Angifika wathela inhlolo. Athi ngakulunga mfundisi. Ngibutha ngimfundisi ngakulunga mfundisi. Hlala la. Mfundisi nayo ufola nabo bonke la bethela. Hlala la. Azwa khona bathela inhlolo. Uthi ngena ngala company yangena la ngiphuma uza ungijayisa ilungu lesikhulu kunaletifo lemagama lamnanzi. Kaka uthi sifo ngathi semajoyini hydratatics. Mangala ibazalwane ibandla lambili umfundisi usesejari ulanzi titleist la nakaphuma bangihlohle amaphilisi lamakhulu sinevuselelo emgqobaneni sinenkonzo emgqobaneni ufuna ngiyawushumayela ngiqala tabometisa ukuthi bangakuphi angikhona ukhapha phela angikhona ukhapha ngibathemlethe wena umlungu unginike amaphilisi inkungu kakhaka siwafakela ngifike ngitshela umkami ukuthi seyisengibanjiwe ngami sengilawuphila ngale nkukhuma le ngifakela le ngiyahamba basale sihamba ngale khumbile ngihleti phambili angikhona ukudrive akusathi kumbe kwa-drive amediswa akusathi ngibalele ka-drive kumbe kwa-drive nkusikade siyahamba ngitabangalela kuyakhona ngithi inkosi ngibitile kodwa nanti ihlazo libamba umkhono wami ethi akuphuma kanjani athi sathane ungasayi koshumayela nika labafana bashumayele ngathi siyavele ndawunika bona ngiyathula siyangena kuyahlatshelela siyadumisa ngiyathula angiqoki muntu ngiyathula bathi nabavele emehlo sebahlabelele bosibahle baqimenta bavele emehlo ngavele ngabambithitis ngawushona epulpit ngangifika epulpit nabavule emehlo bathi amen siyangimile epulpit ngimene mquba wami ulasikhwameni mile isenze njalo inkosi yamhlala emphelela yasusa ihlazo la nganele nje ukuthi ayibalwa iminyaka laphila mnyawo ngakhona ngapha nganyasale amadimoni nganyasale imimoya kusukela ngalelo langa kusebenza namhlanje mina nginokunika Jesu wasemazulwini angilethi into okunika Jesu elisondo kuyaphilwa free of charge ungabona ngathi wena ngathi uthi sina no one thing singeno Singenwe. Hayi. Vebonje singeno Yes. tawubelekela la ndleleni there is no time for playing mfundisi angiwushayi umthetho labandleni ngitshela uNkulunkulu wonke longena la ungena emandleni okususa kwehlazo uma ungasilandzeli uphuma ngemnyango kodwa umuntu ayifuna inkosi uyifuna ekusithekeni onke amahlazo ayathilidwa malibonga igama lenkosi usale wena uyintophi yakwabo uma uyindoda uphila wasephongolo uma uyindoda wabaleka ephongolo washo umfati utawubuyela ephongolo kumkakho amen sino ngilamadoda sasemahostela lahlala imijondolo hashe bantwana bafati emakhaya lo ngunyenya kakhulu ngoba nababo wangishiya alibonga igama lenkosi sishumela lolo lokuthi umuntu uyabiselwa ku-original aseliyelele basalwane lokudlulela ngema-orange alizange le-orange lithelele ingoza zange imvelo iminjalo sizathu ayiphile ehlazweni ayibalwa iminyaka ayibalwa
ngicela ukuthi asithandazeni a special prayer today. Thank you, Jesus. Ungene la ugula uphinde uphume la ugula. Ngabe uyakholwa yini ukuthi inkosi ikubhekile namhlanje umsebenzi wayo uzosusa ihlazo lakho phakathi kwabantu. Baba lina sometimes ngishiya amakhosikazi endlini uma usuku ubuyelele kunemlilo lotafika ungena nawe ekhaya lakho donke tikhongwanele watibethela ungakakhona tawubola. Mama anganzaba ukuthi lo baba uqina inhloko kangakanana kevisisi but emandla agama likaKristu Jesu anemandla okuguqula izinto noma singaguquki. Bongeke yini usabela uthi nangu mina Nkosi midi iminyaka ngikholwe njengo-Elizabeth kodwa ihlazo solohlezile ugijime sitothandaza. It's ayithi uyagula tifo eminyaka letikubambile sometimes uphila ngako konke lokwathi kuyaphilisa. Inyanga enkulu ikhona la kubuke nxa uyagijima sitawuthandaza. We want to pray a special prayer. Basalwane bantu labatawususa ihlazo, bantu basalwane labatawuphiliswa egameni likaKristu Jesu, emandla avusa uJesu kwabafileyo entu umsebenzi lophelele. Gijima inkosi yafisa, gijima. Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. My God. My God, my miracle. Bathi uyakholwa kodwa siyana edinyangeni. Mabihlekisa thina siphila ngegama. Lento ifuna ukukholwa kwakho. Jesus. Ayimdingi babekhoza lento lebambile kodwa idinga ukukholwa kwakho. Ayimdingi umfundisi wakho, ayimdingi umpostoli wakho, ayimdingi umprofeti, ifuna wena. Jesus. Nankulunkulu basalo ngiyamathi Jesu ento umsebenzi lophelele. Ngiyamathi Jesu angamlahli lotakuye. Yenze njalo inkosi emhleni engibheke ngayo yasusa ihlazo. Ugijima sithandaze, gijima sithandaze, gijima sithandaze. Ungahlupheki inkosi seyifikile. Ungahlupheki, gijima betisa ujongeleke ngemfethu. Gijima inkosi sikhona. Inkosi itele wena. Inkosi zokwethula. Uyakholwa na. Hallelujah.
Zakaria nakangena yoniketa lempepho lapha phakathi lithi kwabonakala ingelosi yakhuluma lamagama yathi umthandazo wakho uvakele umfowethu wakho Elisabethi utawuthola umntwana angwathi ukuthi yini lobawusoluyitela kuNkulunkulu angathi ukuthi yini lobayifuna kuNkulunkulu uthi namuhla kuNkulunkulu umthandazo wakho uvakele utasusa hlazo lakho mawukhona uselele liphutha ngela mungasali ngoba usuku lolu lokususwa kwemahlazo usuku lolu lokususwa inkinga lobhekene nato usuku lolu uNkulunkulu afuna ukukhulula ngalo kude kukhululeka ngaphandle kwaKristu ungendeka sehlela umnyaka wathi uyabona sowazama kwangeke ngicela kuthembisa lo uNkulunkulu besimkhondayo unawe amandla okususa lomhlazo Jesus. Bonke labaphambili baphakamisa isandla. Siyabonga baba wethu lombele. Siyabonga baba wethu onamandla. Sibonga baba izwi lakho. Sibonga baba ukukhuluma kwakho. Izwi lakho baba liyaphila. Izwi lakho baba liyadala. uNkulunkulu ongekho bekhona. Liyasusa baba nenhlazo. Nasentambama egameni likaJesu sisakuwe thwala lensinziso yethu sisanabo Nkosi labaphambili baphakamsetandla thina babesibona tandla kodwa babeususa nhlazo uloya naloya ususa nhlazo uloya naloya bayakhululwa egameni likaJesu emandla amangwele wathi Elisabethi athola lo mntwana nguye lowaqala kumemetela wavula indlela yenkosi yethu Jesu naba Nkosi yibo babela batawuvula indlela bakhombela abanye ngoba mhlazo lwabo elususiwe. Siyabonga mongwele kaNkulunkulu sembekile Nkosi emalake donke kuphila kwethu phakama kedwa lensinziso kulendzawo babe yasethothwa uNkulunkulu wethu longwele lawabemukele bayawutshintsha bangasafani nenda babe kusihlazo labo selisusiwe labakhulako Nkosi bayaphiliswa baba wethu lonemandla uthole babe mtimbeni baba wethu labakholwako akuhlali Nkosi nokubi kunaloko babehlala kuphila baba wethu lonemandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle sibonga baba inceku yakho lokhulume ngayo uyawuyifihla Nkosi uyivalele lapho sisa Nkosi ihlahlele emehlo siyikhamisela umlomo wena uNkulunkulu uyawuvala umlomo wesitha bese baba uyayi-elevator susa baba kulenye elizinga bekwelenye elizinga lebantwana bakho babele bethe phambili bayawukhushulwa baba wethu longwele bakhuphuke babe bangasabi bakhuphuke njengethi khosi ngoba wena babe sowuhleli phakathi kwabo ususe babe uhlazo lwabo egameni nasekhazini likaJesu. Siyabonga mongwele luthubo lonke babe siletha kuwe uze phakathi naphakathi libandla lonke lithi amen.